Howraghat Sangtimili Youth Club pen Karbi ningkan kimi ketalon pon. Kunduli Ronghang arong sitame ingsamjin pen Karbi ningkan kimi ketalon pon. Tharve abi along ta Karbi ningkan kimi alir alon pen ketalon dun. Kardom, pini Hills Time Karbi Anglong abirta thanji abang neli Sami Rupjilin Taropi, non birta angton pen arjupon ik tha. Howraghat Sangtimili Youth Club pen Karbi ningkan kimi ketalon pon. Pini Thangthang isi arni along kaprek kaprek adim along katalon pon ason thakthaksi Howraghat Sangtimili Youth Club penta Sangtimili pathu aklam along pini Thangthang isi Karbi ningkan kimi karchopon. Adap apor club alama pachipursi aphithu ason ason pathu chepatepon. Bangso ningkan 2021 aphan kurvangthu pachirpon. Pini niphai isi Thangthang achiklo Kundulin Ronghang arong ingsamjin pen Karbi ningkan kimi ketalon pon. Pini laso amei adap porphai kep along pensi pangcheng ponlo. Laso amei along chepahemphu pon Sar Bapuram Ronghang pensi mei pangcheng ponlo. Lapen rong adiuri lapen Chinthong asar lapen mekar asar lapen rong kangbura lapen rong asarphu sarpi riso ejang atum pen chingrumpetsi bangso Karbi ningkan kimi katalon ponlo. Katalon pon alamthe ti abang ke lahenlo je dak Karbi Anglong pen bang kacheparai je Karbi atum aphan ta isi ningkan kimi labangso ilitum aphan nangkesik mek pido. Lapusi labangso Karbi ningkan kimi along abang ke dak ilitum Meteka Kunduli Ronghang arong abang ke nelitum abang ke chuneng pensi nelitum ke keklem poncheng. Lasi nelitum chuneng pen nelitum ajat noi asap suvet pen tame nelitum la rong isi nelitum o asap suvet pen chirung chirek pen nelitum chuneng abang ke nelitum ningkan kimi chuneng nelitum talon ponchenglo. Lasi peneng abang ke puthot aningkan lethot, lasi pini abang ke ilitum dak Kunduli Ronghang arong ako nelitum puthot Karbi ningkan kimi nelitum pini talon ponlo. Laso Karbi ningkan kimi karcho along se karkli pon kurusar pen kaningje pon ke vomut vokan sitame meponsen pusi diuri pen lam nangpaklar pon. Thangthang niphai isi arni Karbi Anglong arlo prekjam adim along Karbi ningkan kimi katalon lason thakthaksi Tharve abi Dokmoka along ta alir alon pen talon dun. Labangso katalon adap porphai kep along pen Tharve abi Society alama kehai Chandra Singh Phangcho, Tharve abi amaiphu pen pangjar ponsi aphithu osomar atum alirhi chepate pon. Sonsuri kachesan, bapchili ke-ap chepate haihui pado pon. Aphithu rat amei along aluhi aman pen kachetongdun KAAC EM Lunsing Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman pen Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, lapen Karbi Anglong nongnam kachethangklong Lunsepi Akasha Enghipi. To, pini bangso Thangthang niphai isi arni Karbi ningkan kimi pu non ke aphrang phrang pen asau kacheprek Karbi pu pulo tangte ilitum ke mena achiklo amen ta do, lapen ilitum ke Karbi akhei ke sai katiki pensi ningkan kimi koson ma pu abang ke kecheng. Lasi Thangthang achiklo pulo tangte Thangthang pu ke rit lang. Rit kelang pensi Karbi atum ke ningkan kecheng. Labangso arit chotiki pensi ha ningkan arjon suding choklem pon mo ha kerot kisi kepam ha sok soksi sokpam. Laso sok kirim la ningkan arjon halake kichirlo. Arkoi sokroi. Halake sok keroi. La Thangthang rit lang pen kecheng ha sok keroi an. Laso abang ke lasonsi Karbi akhei atum ke sai chotiki pensi lason ka, akahisap, aphai kahisap, achiklo aphai kahisap do. Lasi, laso bangso arnisi Karbi akhei atum ke Thangthang rit lang lason abangsi pini arni ason, niphai isi arnisi ningkan kimi pu katalon. Laso kapachetongdun. Lalo. Lasi pini arni ke nelitum Tharve Abi Society ahin pen sitame bangso ning karong arni dak Tharve Abi mate Ampukhri along nelitum rat chingrumpet nelitum dak Ampukhri along pining labangso asai along ke-otpon lake, Ampukhri pen kep angdeng ke-undun cheng kechengsi pen non ningkan 2020 an pass dun aphan an puhui pavet pen sitame nelitum kachingrum lapen alanglitum aphan karchopon labangso amei kachingrum nelitum dak do. Lasi pini arni nelitum dak ning arongpik nelitum achar achar kedo atum an sitame nangkachingrum nelitum dak kachethan long kachingrum long bangso Karbi ningkan kimi arni along ning arong chipi nelitum ahin pen ning arongpiklo lapen pini arni ason Karbi Anglong Karbi angbong anke la Thangthang isi mate phai isi arni si ningkan kimi talon dun nangji lapen bang kepupu January, 1st January si ningkan kimi, ning arong kachipidun ahir ketan halaso abang pang-ar ra non iphrang ke la Thangthang phai isi arni si nelitum Karbi arong do-an ke ningkan kimi puhok si ning arong chipi thek nangji. Atum chetongdun lapen EM Teron arideng pen 10000 atangka Tharve Abi Society aphan pi pajirtekang pen ingsamjin pen mei pachunpon. Howraghat pen Bishnu Terang. Dolamara KSA aro lapen KSA Kaziranga District Committee atum pen patir piponsi Dolamara Open Stage along Karbi ningkan kimi lapen kechengsi Duarbagori Winter Dance and Fashion Show mesen pen katalonpon. Duarbagori Mojodar Sar Huri Terang pensi lunkan ajaimek ingpuponlo. Lapen ningkan kimi katalon ajaimek along kachetongdun aluhi lake Dolamara Police Station OC Sar Horen Timung, Dolamara Town Committee Vice Chairman Sar Division Terang, Duarbagori KCS Maiphu Sar Robinson Rongphar lapen chunbang Sar Sunaram Singnar pen danglok Dolamara along menang an kethe kiding atum chetongdun lunkan amalin along ardi pidun. Bangso ningkan kimi lapen kechengsi All Duarbagori Winter Dance and Fashion Show Competition ketalon along kangsaidun abangphu bangphi atum lake Sar Roman Teron, cheparjan abangphu Sar Sekenson Tokbi, lunsepo Sangpi Miri Terangpi lapen Sangpi Salima Terangpi atum pensi ingsaiponlo. Lapen labangso fashion show along chepahaipon lake winner Sami Sujana Rongpharpi, first runner up Sami Dengmir Terangpi, second runner up Sami Mithun Terangpi atumsi chepalongponlo. Pini abirta ke lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Helsam Karbi Anglong, dome thakme, kurvangthu.